Iti pa nagsubsubliti kang runaan adamag. May saasigod a minero iti Balatok Mines iti Itogon Benguet. Ti nakaaramid iti nagan iti panagbaligi na. Kas fitness trainer kan entrepreneur sa Jay Dubai. Daytoy, ti report. Iti panagbiag, saan amin a plano kan arapaap ket agbalin a realidad. Ngam adda dagiti saan a mapakpakadnaan a pasamak met iti biag amang iturong ken ka iti baro a dalan tapno maragpat iti panagbaligi. Kas iti kapadasan ti Bachelor of Science in Criminology graduate ani Junifer Tanding Narcisa ang nagtarigagay a makastrek iti Philippine National Police ngam nagunod iti baligi iti sabali a karera iti parakigasang-gasat na sa Jay Dubai. Bayat iti panagunay iti taga Baguio City kan bangat tinglayan Kalinga ani Narcisa. Iti aplikasyon na iti PNP ket nagtrabaho isuna iti Balatok Mines kas minero. Kalaat met asimamput iti oportunidad nga agtrabaho isuna iti Dubai, babaen iti imbitasyon dagiti asideg agagayem na. Apagsamput na iti Dubai, ket dagos isuna ang nagtrabaho kas personal trainer specializing in martial arts, aging gaan naala na iti fitness trainer license na. I decided to work in Dubai because it offers better career and opportunities and professional growth in to fitness industry. Ti umuna akapadasan na kas fitness trainer iti Dubai ket agpadamot at challenging kan rewarding nang runa ta naipakat namot iti skills na bayat iti panakibagay na iti agdudu mga international a kliyente na. Dito'y namatan nga ipatakder iti negosyo na a CXG Combat Gear Philippines no sa dino dakkel ang nakatulong iti professional background na iti martial arts kan iti sirmatan na iti entrepreneurship. Nabukal ti negosyo tapno maipaay dagiti pagasapulan dagiti combat athletes ngagdepdependar iti equipment designed for performance, safety and durability. Nakipartner isuna iti local Emirati nga igam to supply iti UAE kan isuna mo tinagbalinen a supplier iti Pilipinas. Over time, I became a successful PT, which allowed me to save and invest. Eventually, I put a gym equipment business in the Philippines and partner with the CXG Combat Gears. Para kini Narcisa, the greatest achievement na kas overseas Filipino worker ket naaramid na pagbalinan ti passion na iti fitness kan martial arts kas successful career kan entrepreneur abroad. Kas fitness trainer kan martial arts practitioner, advokasya na nga usaran ti sports, kas platform tatno maigiya dagiti individual paturong iti healthy lifestyle, madan iti disiplina kan positive life values. Kadagiti kakailyan nga agtarigagay nga agtrabaho iti Dubai. Come prepared, stay disciplined, be patient, work wise, and respect the culture. And never forget your purpose. Your sacrifices will eventually turn into success. And the best thing also is choose your circles. Kabayatan na, nasaya at mat iti sitwasyon da iti Dubai, iti baot iti mapaspasamak agubat iti Israel kan Iran, kan saan mat nga apektado iti trabaho da. Laglagi pun tayo nga awan resat, uray ka anuman, uray sa dinuman, datayo ket Pinoy.